Coba. Cakep kan? Iya. Maafin Baba ya, Sir. Lebaran ini Baba nggak bisa beliin baju. Iya, Bang, nggak apa-apa. Tapi selesai corona beliin Nasir baju ya banyak. Ah, lu bisa aja lu ah. Wah, habis hujan dingin amat ya. Mana kerja diberhentiin, mulai bulan ini kagak dapat gaji. Ah, makin pecah dah pala gua. Wah, jajan noh. Sealoh. Sendirian aja. Iya, lu dari mana rapi banget? Biasa. Ngancong. Masa lu pakai ngelancong punya pacar? Ada dikit mah. Bagi gua Dikit. Eh, Ja, gua mau nanya nih, lu punya baju koko yang bagus apa kagak? Baju koko yang bagus. Ini buat apaan lu? Ini, gua mau buka puasa bersama sama calon mertua gua. Baju koko gua jelek-jelek banget ono di rumah. Ya sama, gue juga nggak ada no baju koko yang bagus di rumah. Eh tapi ada atuh no baju. Ah, beneran lu? Bagus kagak? Bagus, baru dipakai 2 kali. Yaudah sini gua pinjam. Baju apa emang? Baju SMP, masih ada bednya, baru. Celananya biru, yang pendek. Ya, gua baju koko, ngapa jadi baju SMP? Enggak ada baju SMA nu dicoret-coret. Ah, lu Ja, bercanda aja mah, lagi serius gua. Puyeng nih gua, minjem sama siapa ya? Babanya Nasir loh. Woi, Wak, tumben banget malam-malam ngayap. Lah iyalah, emang lu doang bisa ngayap. Bawa apaan tuh, Pak? Baju lah, baru boleh dibagi. Wih, cakep. Baju apaan, Mbak? Lah, baju koko buat lebaran. Lah, keren baju koko gua mahal, mah kagak punya dah di rumah. Hah? Baju koko? Coba saya lihat. Dah, mau ngapain lu lihat-lihat? Ya kagak, saya pengen tahu aja bagus apa kagak. Sini saya lihat coba. Coba saya lihat. Wih, keren nih, Mbak. Saya Lah, pinjam ya. Keren baju gua mah. Ya saya pinjam. Buat Saya apaan? buka puasa bersama sama mertua lo calon. Nyewa, nyewa, nyewa. Oh ya, nyewa amat sama saya lihat. Pelit banget bapak lu. Iya, Bang, jangan perhitungan sama Bang Mali. Tuh, Nasirnya tahu. Saya pakai sehari doang. Besok balikin lu. Saya balikin, saya cuci ini, saya setrikain. Ya gitu dong nih, keren nih Bang Nasir. Awas lu besok lu. Sip, Kalau tenang aja, dibalikin. tenang aja. Iya. Makasih, Pak ya. Iya. Wih, Jak. Dapat nih gue baju koko. Baru kata babanya Nasir. Jadi juga besok gue buka puasa bersama calon mertua gua. Wuh. Eh, Jiung noh. Nih, lu kemana aja? Cepat. Lipat apa lu? Lipat bahasa Jawa. Ya, ya ilah. Eh, bener. Sunda kek. Jawa gua. Lu mumpung berdua nih ya. Lu ada yang punya baju koko kagak? Gua butuh banget nih. Lah, baju koko. Kok lu bisa sama sama si Mali sih? Nyari baju koko juga. Nah, lu. Emang lu buat apaan, Ung? Ini nih, gua butuh banget nih. Besok gua mau buka puasa bersama sama camer-camer calon mertua. Lah, kok lu sama sih, Ung, sama gua? Gua juga besok mau bukber nih sama camer gua. Lah iya, Ung, bisa sama gitu ya? Hah? Sama? Lah, besok lu pakai baju apa? Lah ada tuh gua mau baju koko bagus. Nah iya, bagus juga tuh, Li. Lu boleh nyolong ya? Enak aja nyolong lah, modal gua mah beli noh. Bener, Ja. Dia boleh beli itu. Gua mah kagak percaya pisan. Iya, Ung, beneran itu mah punya dia, masih cakep. Oh. Coba sini, Li, gua lihat. Cakep juga nih. Cocok juga buat gua nih, Li. Gua pakai ya. Ya jangan lah, gua juga besok mau pakai itu kan, Ung. Ya elah, Li. Lu makan gak butuh-butuh amat. Ini buat besok nih gua pakai ya. Soalnya besok kalau gua nggak pakai baju koko bagus, bisa di blacklist gua sama mertua gua. Iya, Li, kasihan si Jiung. Nah, iya ya, butuhan dia ya. Emang lu cewek lu yang mana nih? Markona yang kemarin? Bukan nih, baru lagi nih. Makanya gua usahain banget dah, biar gua cakep nih pakai baju koko ini. Ya. Gimana ya? Yaudah dah lu pakai dah, daripada lu galau lagi. Bener nih. Iya. Yaudah dah, gua bawa pulang dulu nih, gua setrika biar rapi. Jangan sampai rusak tuh baju gua. Iya. Oke, lagi Balikin ya. besok lu. Siap. Sip. Oke, sip. Sip. Asik, baju baru buat besok. Aduh, rumah gua kebanjiran lagi. Baju pada basah semua. Lu Gil. Lu mau kemana, Gil? Ono mau ke tongkrongan gua. Lah, baju lu ngapa nih demak banget, Gil? Iya ini rumah gua kebanjiran. Lah, terus lu kagak ada baju lagi? Ntar masuk angin lu. Kagak ada lagi, Ung. Cuman satu-satunya. Ini pada basah semua baju. Iya ya. Kasihan juga nih si Tegil. Ah, gue pinjemin aja nih baju ah. Ya udah Gil, nih gua ada baju nih, baju koko. Bisa lu pakai dah buat ganti-gantian baju lu. Tapi besok balikin. Baju siapa ini? Baju gua lah. Ya udah deh, gua pakai ya. Iya. Balikin bener ya, soalnya besok gua mau pakai nih. Iya, Ung. Besok gua balikin. Makasih ya. Yaudah dah, gua balik dulu ya. Ini moga bermanfaat nih buat lu ya. Iya. Sip. Oke, makasih. Ah, ini demek, gua ganti aja dulu ah. Lah, kok baju Baba dipakai sama Bang Tegil sih? Ah, masih bilangin Baba ah. Siapa sih nelpon malam-malam? Pak RT. Halo, Assalamualaikum. Iya Pak RT. Di rumah. Hah? Ngajian? Gimana? Di rumah Bang Sobari. Yaudah dah, iya. Ya tungguin ya, 15 menit paling. Ah, iya. Mana baju kokonya masih malih lagi. Mana baju koko masih malih. Gua agak punya baju koko lagi. Ah, apa gua ambil dulu kali ya sama dia? Ah, gua ambil dulu dah, masih malih dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa sih? Iya nih, Bak. Lah, Baba mau kemana? Ini, Baba mau ngambil baju Baba yang tadi dipinjam sama si Malih. Baba mau ngaji. Oh iya, Bak. Tadi Nasir lihat baju Baba dipakai sama Mang Tegil. Hah? Tegil? Yang bener lu. Udah dah, lu jaga rumah nih. Baba mau lihat dulu. Oh, jangan mana-mana lu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu dari mana, Gil? Dari rumah. Kok itu baju kayak gua kenal ya? Eh, Gil, lu baju dari mana itu? Ini dikasih pinjem tadi sama Jiung. Hah? Dikasih pinjam sama Jiung? Emang dia ngomong punya siapa itu baju? Ya iya, itu bajunya Jiung, pinjemin tadi ke gua. Soalnya rumah gua kebanjiran, baju gua pada basah semua. Waduh, Ja, bahaya ini kalau ketahuan babanya Nasir. Lah, bahaya ngapa emang? Hah? Kagak dah, kagak. Kagak bahaya dah. Dah, no dia no bocahnya. Ah, samperin dah. Babanya Nasir loh. Iya, Li, babanya Nasir ono. Habis nih gua mau ngapain ya dia? Lu ngapa sih berdua dari tadi? Kagak, nggak ngapa-ngapa. Ngapa-ngapa? Eh, Lih, kok baju gue yang pakai si Tegil? Au, Pak, saya juga kagak tahu ini ngapa baju bisa dipakai sama si Tegil. Lah, lu pergi mana sih, Lih? Kan tadi lu yang minjem sama gua. Kalau barang boleh minjem, seharusnya lu jaga. Kan barang orang, Lih. Iya, Mbak. Awalnya ini baju saya pinjemin sama si Jiung. Lah, saya juga bingung ini ngapa bisa ketegil bajunya. Ah, mau pergi mana urusannya? Sekarang gua mau pakai nih. Gua mau ngaji. Lu buruan dong, cepet-cepet dah. Ah, copot, Mbak. Ya buruan copot. Gua tungguin RT nih, gua mau ngaji. Lu buruan. Ya Allah, Mbak. Jangan apa, Mbak. Tega amat sih, Mbak. Ya Allah, tega banget si Jiung. Bajunya si Baba itu ternyata. Malah kedinginan gua ini. Dua, tiga. Maafin Baba ya, Sir. Bulan Ramadan ini ntar lebaran Nasir kagak beban. Ah! Ya aja tuh. Lalu jalan, Meh. Ya aja tuh. Lu kemana aja? Sendirian aja. Halo, duduk. Lagi privat bahasa Jawa. Gua belum nanya. Gua nanya dulu. Ini gua mau buka puasa bareng sama keluarga. Baju SMP. Mau lu? Masih ada bednya, celananya biru. Gue sama dia yang Bak, bak, bak. Pak, tumben banget malam-malam ngayap. Bawa baju tuh. Gue yang ngomong bobo Oh, baju. iya. Weh, Pak, tumben banget malam-malam ngayap. Bobo. Nyewa. Ya, perhitungan amat, Mbak. Ya sih, ya kagak boleh perhitungan ya. Dia ngantuk. Yoi, jadi nih gue besok buka puasa sama mertua gue calon no. Bak, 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 bak. Wah, si Jiung no. Weh, Jiung. Lu kemana aja? Aduh, gua lagi. Ini gue butuh banget. Besok mau buka puasa. Ini gue butuh banget nih. Besok gue mau buka bus. Kelabus. Bak, bak, bak. Ini nih, gue butuh banget nih. Besok gue mau buka puasa bersama sama Camer. Ini nih, gue butuh banget nih. Besok gue mau buka puasa. Kok gue susah banget? Nggak ada nih, gue baju koko bagus tuh. Lah iya bagus juga li. Nyolong. Ya elah li. Lu makan nggak butuh-butuh amat. Gue pakai ya. Besok nih gue mau buka puasa bersama mertua gue nih. Kalau nggak dipakai ini, set gue bisa dibak, Bak, bak, bak. Ya elah li. Gue pakai ya. Aduh, sorry. Lah, oh iyalah. Bak, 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 bak. Gue mundurin dikit. 1, 2, 3. Lah, lu pergi mana sih, Gil? Kan lu yang minjem. Gil. 2, 3. Lah, lu pergi mana sih, Lih? Kan lu yang minjem tadi. Lah, seharusnya lu jaga dong. Kena mana itu? Lu boleh seh. 1, 2, 3. Lah, kalau lu pinjemin ke Jiung, lah sekarang ngapa seh, seh? 2, 3. Lah, kalau ulang. 2, 3. Lah, kalau ulang gimana? Kalau yang Bak, bak, bak.